aro patturu turu bekkunore. Mui Poddoram Chakma. Icche mui ekkan bisoy lonei icchong. Bisoyan olode Assam aro West Bengal sorkare Development Council banei di bibinno jadore, ortat ST gunore. Sei Development Council-un rajyo sorkaro aino under-e banei don, ek prokar Bharodor Sombidhanor Fifth Schedule-o under-e eje. Mui iyot pottom Development Council mane hi hobar sem. Development Council olode ikko joda, se jodabo ham gore se jadotte. Je jador ridi sudom ba porompora age, aro sanskar, somajik, arthik ebong sikke dikke babe unnoti obatte, aro siyenire baje ragebatte ham guri paron. Mui ikko Assam sorkare banede Development Council-uno bisoy hobar jem. Assam sorkare 2010-ottun duri 2016 song hoyekko Development Council banede, jemon nangani Moran Development Council, Gorkha Development Council, Tai Ahom Development Council, Barak Valley Hill Tribe Development Council, Hajong Development Council. Thik ei dhoronor gurinei 33-cho Development Council banei di. Iyot ekkan hoda jog gorana dorkar obo. Karbi Anglong Autonomous District Council lo bare jigun Karbi agon, sigunotte Assam sorkare alada guri ikko aro Development Council banei di. Otoso se jador Autonomous District Council age. Ei Development Council-un banei dede rajyo sorkare alada guri guideline issue gocche. Assam Gazette-ot notification-ot publish guri di pai ebong ei council-un banenei prottek council-ot dibe body banei di peye, ikko olode general body, sadharon sobha hon, aro ikkore executive body, karjokari sobha hon. General body bot maximum 31-cho member oi paron, ar executive body bot 11 jon maximum member oi paron. General body bo chairman-ore rajyo sorkare niyukti gore se jador bidirettun. Tarpor member secretary bore rajyo sorkare niyukti gore, kintu sibe sei concern department-or kormochari oi pore. Aro ex officio member bo district magistrate ba tar representative, ortat jila sasok ba tar protinidhi. Vice chairman-oyo se jador bidirettun, ar baki member-un se jadottun ba community-ttun. Executive body boyo thik general body bo dokken guri sorkare banei de. Tarar office term olode nokbaj ba elect ona por 5 bojor. Ar 5 bojor sej ona por automatic, ortat gai gai ba nije nije tarar tenure ayu thum oi jai oi. Thik ei dhoronor guri West Bengal sorkareyo development board banei de alada alada jadore 2016-ot. Ar sei notification ani Kolkata Gazette-ot publish guri di. Jemon nangani Limbu Development Board, Tamang Development and Cultural Board, Bhutia Development Board, Poschim Bongo Santali Academy, Sherpa Cultural Board, Lepcha Development Board. Promane pa jeye 2016-ttun duri proti bojor 30 lakh tenga Assam sorkare dido, ar West Bengal sorkare 1 crore, 5 crore ba 10 crore dido. Ar sei tengagun jador baledi hamot horos guribatte. Jemon pot no tele pot banana, school no tele school banana, pani no tele pani pebar bebosta gorana, community hall no tele community hall banana, ar onyo onyo. Ei Development Council-o bisoy study ortat togana por pagelode Assamot ar West Bengalot jikko ST ba tribal jat agon, tara bekkune Development Council peyon, kintu ama Chakmagunor hono nam tam nei. Ar hono Chakma songodhone sei poidene hono dabi ragiyon guri pa no gelo. Senotte bab-bei ma-bonuno idu atjur guri hojoli gorong, agami dinot ama Arunachal Chakmagun bade Assamot ba onyo onyo rajyot agonde Chakmagunor hono sombhob oini chesta guribak ei ajagan thelo. Sejedi iyen hobar sem, ei document ani judi hono jonor puribar ba janibar icche thele tara Venerable Priyopal Bhikkhu loi jogajog guri paribak. Aja gorong ei video bo sele hub gom peba bekkune. Aro ekbar bekkunore patturu turu ar juju.